যাবি তো, যাবি। কি ল'ব? ছোট। এদিকে ৰাখী, ৰাখী বন্ধন। আমি কখনো রাখি। ৰাখী বন্ধন। ত, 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 ত। এমা, সুদা খা। Nepu pen de ha. Ubai, ubai. Ya, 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 mama, ya, puyo. Puyo, puyo, ya, ya, ya. Oh. Abang, abang rakhi nangkok ko. Bongso puna. Cha, along soko. Di. Ya. Apa ro? Chalo. Ya, cake khana ke. Side ko. Bono. Ake kan kang de. Kopilo? Happy Rakhi Bandhan. Happy Raksha Bandhan. Raksha Bandhan. Tak nang. Wah. Nang chu, nang chu, nang chu. Tang ho ba. Ako lo nasa. Kau la. Bongbong mata, mata. Bongbong mata. Ho. Bongbong mata betul. Are pen, are pen. Bong, right hand. Right hand pen. Right? Chalo, chalo, chalo. Chalo ke. Amo, amo. Amo, amo. Wah. Angtun, angtun, angtun. Napuno. Mana itu lah? Oh, van pine. Ya lake rakhi lo yo, di. Serso si kerak lo. Chotang thailo kadokave ta. La asapso avelo non do. Hello everyone. Non kadokave ta hedi, sa lahai ta jutang thailo. Angkur pen serso ta hedi, first rakhi lo. Rakhi ke hem alongsi kabonai. Hem korjang hedi, serdihun lason bonai thek pian he. Amatsi serdihun si rakhi ke kabonai. Hon pensi kabonai he. Hon pensi kaselam. Non kadokave ta sa jutang thailo. Cake ta chotang thailo, mane asapso besi ta cake kabonai le, mane serso aning parong nangpo le lake. Cake kecho aning hangpik mati, amatsi asapso bonai pi chomchom le di. Neta charli bomlang ke thek-o ke kalilang he, cake kabonai he. Seta chomechit lo, chomesen lo. Latum banghini first rakhi lo. Lasi laso rakhi ke hedi bipi vetpo he. Mo kethe pachelang na. Hello everyone. Non ne cake kabonai cream cake he. Lasi kosonma bonai, neli hem along cake kosonma bonai hedi, nanglitum aphan nangsi share ji pu. Pipima cake along kebidunji hedi, la neli non nangpaklang-ikpo nanglitum aphan. To tangte cake le bonai nang. Lahai helo kepidunji ke, lake moida lo, anke vuti duita pidunji, anke lake jangthu lo, anke labang ke flavor lo, flavor kepidunji ne ladak ke pineapple flavors pidunji, anke la gakhir, anke dak pidunji la sini, sini ke ne apum sen rong, mane koi kedel he, anke la pidunpo butter, ne la gutei ta mix lap lang. To ante cake kabonai abang le pangchingthu-ik lonang dei. Laitha hala voti pen sini hedi, ekdom chimix pamelo, ekdom ladak pen lason atha uyalo, nangpaklang-ikpo, atha ulo yo. Ako pa atha chen nangla. Jo. Kini dak butter lahai pidunpo. Non ko la koilang hedi. Oh, lapen non ne ladak hedi, la moida he, moida ingkrung-etpo. Lake ignore kori non de, je heno chet lo he. La moida la 1 cup si kipi ho, la 1 cup si kipi. Kemu pen ingthan thedet, la ne baking powder ta pidunji ladak hedi. Cake along ke baking powder ke nangno mati. Baking powder pidunji. Samus ene de le yo, la asapso pidunpo. Kala gute ta hedi, lason ingkrung-etpo ho. Lason dodo mati di, lason chingthang unpo, lasi ingkrung der ne pi ale he. Hedi, la ne gakhir ta non asap sap sap hedi, pidundepo ladak. Yes. Sap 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 hedi, gakhir ta pidundepo. Cream kali lake ma. Gakhir gute ta dak pidundetlo. Okay. Lapen la butter ta non pidundetpo. Piha? La jangthu ta hedi. Sapso dung chompo. Gute mate pilap lelo. Hala butter dolo mate. Lapen ako la flavor aphan ta hedi. La non pidundetpo lata gute ta. La pineapple flavor. Jo lahelo jo. Angkur aphan rakhi kabonai pi okorjang atumsi. Cherap cherap jo bai rakhi kabonai. Oh, netum kenam kalilo, lake okorjang si bonailo. Mane pini ke Raksha Bandhan mati di, amatsi la Raksha Bandhan ahut la cake asapso bonai chomi pi ale he, la ser pen Angkur aphan cake papathani pulo, latum first Raksha Bandhan lo mati di. Laso apotchot. Lapen la gute ta tanglo. Cholai tha. Non ne ladak la gute ta hala cake bonai abati along hedi, harlung along ne gute ta thong-etpo. Off check. Ladak kedo-an ta pu papaklo bom nang. Non ne hala bati abang hedi, harlung abang thik bompo. Lapen hedi, laso adim si non ne bonaiji. Hala cake abang hedi, dak si thok-etpo, amonit ke mix a cake an he. Lapen butter paper ke ne lasi enjo. Dak pangni check po. Anke laso athak ta la butter hedi, laga pu logai dun-etpo. La mo cake along hedi, cake along dodo mati. Kali anung along le pu paper hekplang deti, laso paper lo la mo chemani ke. Gute butter hi-etpo ladak. Anke la arai arai anta butter hi-etpo. Mane mo arai arai a cake kapasekse aphan hedi. Alo laso aphan lo. Kechengsi aphrang ne kabonai ahut ke hedi thekthe. Sita non abang ke charli bom amatsi hedi thekdet la he. Lapen non la arai arai along hedi, hala moida aduk hedi, asapso lapu bidun nangpo. Mane pini aphan lo la mo a cake hedi hek mesen nangchiklo chen aphan he, laso aphan lo. La ta lo mati, ne non dak gute ta, la non gute ta hedi, dak thok-etpo. Non ne la cake abang ladak bonai bomlang he, oven along kap thilang, oven alongsi ne bonai pu, lasi jongsi oven alongsi bonai pulote hedi, kecheng pen oven abang hedi 10 minute aphan hedi paso nai, oven abang hedi, cooker along le bonai ta lason son mati. Aphrang ke ne cooker alongsi bonai nai, anke non ke oven vanlo, amatsi oven alongsi bonai nai he. Dolo ne tini sarita bak dolo cake abonai hedi. La-an expert o ke kalilang. Sita emena hem itum mane netum kadokave chokhan ke bonai bom le he. Lapen non ta kabonaiji pulo. Lasi nanglitum aphan ta nangche-share po pial hedi. Neli koson ma hem along cake abonai hedi. Non oven bang paso nai. 10 minute aphan hedi. Oven bang paso nangpo cake thapthe aphrang hedi. La oven ke-on nai ke. Non ko 10 minute an on nai. Lalo. Time lo labang ke. Ke neli ladak si kebi labang ke. Jo. Like tha. Ke lake time kebi abang ke 180 degree si kapaso jo. Time abang ke lalo 10 minute. La kapaso abang ke 180 degree. Non so bomlo ladak. Ne ako cake bonai bompo. La oven sodaklo mati di. Sodaklo. Non ne la cake abang dak bikok pon ke. Dak bilo, ke la on po 30 minute. 30 minute on lo. Ta la ta kaiting lo, 180 degree an lo kapaso hedi. Okay. Laso apot dak si dolo. Ke la papa men pejo nang par ke. Oh, jo lahelo jo, kebu apot ke. Dolo ne. Lahelo jo. Jo. Non ta bu bom la. Alom ta chok ke. Oh, dihon. Non la bu bom lo. Lapen cream aphan ke hedi, ne lasi ke-en ho, cream ke. Lasi ke-en, ne dak thokpo. La adha si enji ho. Ini cream lo, sini pidun ta chok he, ne pidundelo, noholte dok repo pial he. Helo dak hala, cake bonai hote sini pidun mati di. Mat la-an pidundelo ko lo, hem si chui mati. Jo, la isi lo. Oh, isi kali, adha si enchot cho theklong lo kenal tu. Ano dak thok lapo. Anke la ko bithu pame nangpo di. Anke fridge along bikok nangpo. Ke henone lo tong tong. La non aji suet mati di ketheklong. La mo an ke ekdom dopik ke, penang an doji. Lapen ladak hedi a flavor ladak pidun chompo. Pineapple flavor hedi. Ladak ta sapso. Anke color ne sapso pidun chom pulo hedi. Do nangne lapu tup thom si pidun jo, abisi pidun nangne. Color ekdom dopikpik mati. Nano ne gutei tam. Cholai ta color. Lapen aklong hedi, son borop bidun. Mane la koi re lo, sodak ati mati di, amatsi la borop bidun. Atha hoi lo ke, la ko atha pik ni. Laso cream hedi, ekdom son arum klolen le dani, atha un-e, hala cake along bat phan mati. Jongsi klolen lo pulote ingjir ta prangpo. Lasi la pura atha ni, ladak pen ta lapu ke hijir rak klokle set an hedi. La ani, si non ne la koi nanglang. Jolang tha, lapu ke thok an dak klokle set le jo, la-an atha lo, jolang jam. La thok lo mati di, ma klokle set le jo. La atha lo, alom soko la fridge along bikok lo di. Ke hala cake abang ke bonaipo. No more. One more. One. Cake kabonai ta la jo, a color abang re inghan a color nang nangli. Simple kabonai kacharli mati di. Lahelo. Pini ke Rakhi Bandhan, seta thang special ta ave, kabonai ke lang ok si bonai, lang ok pen hanserong si chuipo. Te bonai lang. Pini thang special ave, pini ke la lang ok pen, ke la hanserong si tuni ho. Mane chuchir si ding ong lo pule di hanthor pen lang ok hela si tunji pu. Non ne la ke rehi long biat po pute ta. Lasi la hedi hanserong abang pangjir-et si. Anke hanserong abang pangjir-et si ok abang piji. Do-olong ithordak nanglo lasi asapso, anke non la ingti pidun chompo. Pangjir-et nang, pangjir-et okong ke anke langdunpo, anke ladak okjokpo. Lapen ne dhakon uthai pen langlang. Jo. Ingjirlo mati di. Pen pangjir pame ne. Anke ne non ladak langdunpo. Anke la parklok tet nangpo hedi, la klok tetlo pulote anparke la lang-ok abang jok nangpo. Non ko cook chek nang. Ora lok the mati di, lasi tharmit asapso pidun chompo ladak hedi, bisi pipe, ma nempo piji mati. Ai Jili, la baki ok ke fry ano de. Ne dak hanserong along kejok-i anang enpo anke baki ke fry ano. La na ok abang ke dak hanserong jokpo, anke baki abang ke fry detpo. Note methuai mati di, la-an abang ke dak hanserong jok aphanlo. Oh, la hana klok lo mati di. Okay. Non ne ladak hala ok abang gutei ta jok-etpo. Kadokave ta. Kup kelo, kup long ke suphak po mati di. Lasi la kup kelo, lapu pado nang. Pamen pejo nang ke. Nempo ke mo ansi jokpo. La arnisi ketok nempo lo. Arnisi ketok nempo lo. Non nempo jokpo ladak. Neke hanserong pen la ok ke lasonsi tuntun. Kaprek kopine jok ne dolang pulote neliphan comment along nangthan-ik tha de. Anuttin ketun kaprek titi mati di. Lasi nanglitum please pen neliphan comment along nangthan-ik tha. Neke hanserong pen lang ok le lason cholo ketun. Belek jat jok un thekthelo. Lapen ne non la ok ke-up abang ta men-etlo. Lake lang ok ke-up lo, hanserong pen. Lapen labang ke neli hem along kabonai cake lo.